Nanglitum video edit vel aning kehang atum aphansi isi abirta kemelo. Si nanglitum mane video ke-edit hedi, mane joike pen ke-editji aphan mate MB damde pin pen laso ke-editji aphan neli nangthan ikpo. Jo aphrangsi ladak insert pen ilitum charli pon nang. Insert pen charli dam nang. Insert ong berpo. Anke nanglitum lake photo, ladak ke photo edit adim lo, labang ke video lo. Si la video along ber dam nang. Neli aphrang ke edit tang pon ya. Ya. Anke ladak la video pu dolo. La nangpo. Anke la video ingvai nangpo, kolo si video pin ma hedi. Laso video ingvai nangpo. Anke lale pin nang ho. Laso video le. Laso video banai nangpo, anke la hedi lapu riri along dokok mati di, laso apor remove nangpo lapu. Ya. Pu ya ladak. Ene example lo, lake nanglitum aphan nangpaklanglo. Anke la video lo mati di. Ladak hedi ha. Ladak ber thu nangpo. Anke jo. Laso video amera video thot ladak copy thu nangpo. Anke ladak copy lo le putangte anke dak 4 along ber klang nangpo. 4 along ber klang lo putangte anke lapu dun mati di. Anke ya la cut out along nangpo. Cut out along ber dam te ke angko lapu arvi na cut out ber nangpo. Ke la 100% an ke la nangpo, 100% an kanghong asek lapu ber nangpo. Ya. Anke laso a-cut video along ber nangpo. Anke dam thu nangpo. Anke la kanghong asek ya. La plus nangpo. Ne. Laso photo le an dam ho. Laso photo le an dam mati di, laso photo aphanta. La mahit ke ber adim ta hedi, la cut out pu along ber nangpo. Cut out pu ber dam tangte angko ladak ta cut out pu ber nangpo. Ke laso photo, ya. Ke laso photo dingjong mati di, laso photo ber nangpo la. Merge ber nangpo. Ke labang ber nangpo. Ke labang hedi lake mane ya. Jadi, laso photo. Ke laso photo abang hedi, laso video aphi along do bode. Laso video aphi along kosonsi aphi padun-ik ma pulo tangte. Anke laso video lo, lapu ber nangpo. Anke hedi, lapu ber nangpo. Anke laso video mane di. Kola split along ber nangpo, split along ber nangpo. Ko split ber nangpo. Lapu alun arju nangpo mati di. Chonghongji apor ko-an ma nangthan. Ber pon bom nangpo. Ber pon bom nangpo. Anke lapu. Ne example lo de. Anke hedi laso photo non ne duthing mati di, pado joiji de, pada ber thu nangpo. Anke lapu ber thu nangpo. Chonghong. Mati di. Ke chington kok titi mati di, laso chington tihan. Puan van thu de nangpo. Chonghongji apor ko-an ma nangthan, thokpet akam. Hedi di. Pu ber thu nangpo, ke han. Thokpet akanghon si. Pu ber thu nangpo. Ke, laso po hedi. Lapusi pangno pote, puna pangno-i pote dak ber nangpo. Nangpo ha. Anke. Ya. Chonghongji apor ko-an ma nangthan, thokpet akanghon si doni nangthan. Nana di. Lalo, anke mo lapu nangpo, anke laso la insert pu pen ipot pute, ladak ber, free along ber do tangte anke la free pu si cut petpo, la insert pu la mangke di, insert pu avedetpo. Insert pu avedet tangte video jongsi edit tang-etlo pulo tangte anke ladak ber thu nangpo. La export pu la hedi, la export along ber klang nangpo. Ke jo ahim lake MB pathe adim lo. Plus di bodo la. Dak ber nangpo. Ko dak ber nangpo. Ke la export ber pi nangpo. 100% an lo tangte a video abang ke la-ansi chopo. Si jongsi labangso video lang mesen le putangte mate nanglitum akethek isi bak jongsi kachini pon do le putangte like, comment lapen share ik tha, lapen follow le lang le pute follow ik tha. Kardom. Dome thak me, ning choi nangne.